I talk about the news. What sparks the Cambrian explosion? This video is talking about the news that is on the Nature that is known to be the famous science magazine in UK。はい。今日は何がカンブリア爆発を引き起こしたかという内容でやっていきます。このビデオは英国の科学雑誌ネイチャーに投稿されたニュース、公式サイトに投稿されたニュースを取り上げて解説していこうというものです。というわけでやっていきます。What sparked the Cambrian explosion by Douglas Fox. First, I talk about it in English, and second, I use PowerPoints and then PowerPoints and in Japanese. Let's start. In Namibia, there is a big black tower in there, about 80 meters high. Around there is the grassland. These are the tomb of the old animals, very old creatures, and they tell us a lot about the old age. This rock is made at 543 million years ago. At the time, that is called Ediacaran age. At that time, there is a lot of cyanobacteria, and there is a lot of them. They made a blue blanket. Not blue. They made a green blanket around it there, and they made oxygen. At that time, there is little oxygen in the sea. Shortly afterward, some very active creature is found, and they are called Ediacarans, Ediacan animals, Ediacan creatures, or Ediacan creatures. They look like a very thin and small, your pillow, and they move around in there, hopping and swimming. And they look like a pillow, so they may be a very weak, maybe a weak, and then they don't have any eyes, but there is no problem. There is no predator around in there. But as soon the big evolutionary storm is occurring and attacked them. About several million years ago, ecosystem is collapsed, and more active and very strong creature is in there. That is called Cambrian explosion.
the Cambrian explosion made a strong animal which have a leg and eyes that is very efficient for finding food or escaping from the predator, and they get very strong. They become very strong and they become very big. And like an animal carries that is known to be a very strong creature in Cambria. But maybe you have a question: why this explosion is occurred? And the biologists are also all have a same question and then argued and claimed about it. And there is a lot of theory in there. Some says the rapidly increasing of the oxygen caused this explosion, and others say the very big evolutionary innovation, like an eye, caused a big evolution and big spreads of creatures species. In these similar years, Ediacaran's fossil is finding, and these fossils tells us a lot about the Ediacaran, and it says a lot of relation, very small evolution that triggered a very big evolution makes this Cambrian explosion. And the researchers say the big event in that time is the Earth revolution. The creature that eats other creature, cannibalism cause a lot of oxygen using, and use a lot of oxygen, and it becomes a big trigger of Earth evolution. And next video I talk about that core of this tale. はい。ナミビアの草原に大体高さ80メートルぐらいの黒い塔みたいなものがボコボコ立っております。これらは古代の生き物の墓な。そして我々に古代のことを教えてくれるピラミッドであると。5億4300万年前、この岩ができたと言われています。人間は何の手も加えていません。この時代、エディアカラ紀と呼ばれている時代で、この岩を作ったのはシアノバクテリアと呼ばれているとても小さな藻類。藻ですね、藻。そして、この時代の海というのはこれらの藻類によって埋め尽くされており、また酸素は今の時代に比べたら非常に少なかったと言われています。今の時代の魚類が行ったとしたらすぐに死んでしまうだろう、そう言われています。
そしてこの藻類のマットの上に比較的よく動く活動的なね、細くて薄い、まあ言うてみたら枕みたいな、原生の動物で言うたらクラゲみたいな、まあそんな生き物たちが出現しました。この生き物たちは目を持っていない、そういう生き物でしたが、目は必要なかった。というのも、周りに敵がほとんどいなかったためです。しかし、ここに非常に大きな、いわゆる進化の嵐が到来したわけです。その嵐の名をご存知でしょうか。カンブリア大爆発と呼ばれています。数百万年でそれまでののんびりとした生態系は完全に崩壊し、活動的で動きも速い新しい生き物たちが登場しました。足を持ったいわゆる節足動物と呼ばれる生き物が登場して、彼らは目を持つようになりました。さらには翼のようなエラや鋭い顎を持つようになったのです。こんな感じで、失礼しました。こんな感じで、なぜこの種の増加というのが起きたのか。生物学者たちは数十年間ずっと揉め続けました。ある生物学者は酸素の急増が理由といい、ある生物学者は視覚の、つまり目が見えるということで他の生き物から逃げることができるようになる。その結果、革新的な進化が起きて、種の大爆発が起きたと。種の爆発的増加を引き起こした。そう語っている。そんな研究者もいます。ただまあこの数年、エディアカラキの化石がどんどん出てくることによって、大きな進化によって引き起こされた小さな進化、これらの複雑な関係が大爆発を引き起こしたということが分かってきました。しかし、その中でも最も大きな事件、原因となったものというのは地球の進化だというです。肉食動物が登場することによって、逃げるため、追っかけるために酸素の消費量が増え、そしてそれが大きな転換点となったのだということが分かってきています。次回、この話の核心に迫っていきたいというふうに思います。こちら参考 URL になります。This video is by Masahiro Umemura. To be continued. Thank you very much.